بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. متابعي قناة موغادور الأوفياء، أهلا بكم مع درس جديد وحلقة جديدة بعنوان لاكور، درس مهم في اللغة الفرنسية. إذا اليوم غادي نشوفوا لاكور، ودائما لا تنسوا في بداية الأمر أن تضغطوا على جرس الاشتراك وتفعلوا جرس الانتباه ليصلكم كل جديد. على بركة الله نبدأ درسنا. وكبداية وكما جرت العادة لا بد من تعريف. إليكم التعريف التالي: l'accord est une correspondance établie entre des unités linguistiques liées syntaxiquement et dont l'une agit sur la forme des autres. ما معنى هذا الكلام؟ l'accord هو واحد توافق، هو واحد الانسجام، une correspondance هو انسجام établi كيكون يعني كنديروه établi entre des unités linguistiques بين وحدات لغوية. إذا بين des unités linguistiques. إذا فالجملة أو النص يتكون من وحدات لغوية. إذا لا بد أن يكون هناك انسجام وتوافق بين هذه الوحدات اللغوية، لأن هذه الوحدات اللغوية كتكون يعني مرتبطة تركيبيا. إذا تركيبيا كتكون تركب مثل فعل، فاعل، مفعول به. إذا هذا هو التركيب. كتكون العلاقة ما بين الفاعل والفاعل، لأن الفاعل هو الذي يقوم بالفعل، إذن والفعل يقع على المفعول به وكذلك. إذن فهناك هذا هو التراكيب. كنقصدوا به سانتاكسيكمون. هذه الوحدات اللغوية تربط ليي، إذا مربوطة سانتاكسيكمون. إذن et donc l'une agit sur la forme des autres. إذن وهذه الوحدات وحدة كتأثر على الشكل ديال الوحدات الأخرى. إذا أعيد القراءة باش تفهموا. l'accord est une correspondance. l'accord هو واحد لا correspondance établie كيدار واحد الانسجام كيدار. إذا entre les unités linguistiques الوحدات اللغوية liées اللي كيكونوا liées مرتبطين تركيبيا. وهذه الوحدات l'accord هو أنه ملي كيوقع l'accord كيكون التأثير، ملي كيكون لاكور كيكون التأثير كيتبدل الشكل ديالها، لأن وحدة كتلزم على وحدة أنها تتبعها باش تتبعها. دابا نشوفوا هذا الشيء. إذا هو التعريف، هذا هو التعريف ببساطة. ملي نسمعوا لاكور هو أنه خص يكون واحد توافق. مفهوم؟ إذا خص يكون توافق. إذا وغادي نشوفوا عن طريق الأمثلة ما معنى لاكور. إذا هذا هي تعريف بشكل عام للاكور. ننتقل إلى الفقرة الثانية. من بعد التعريف اللي اعطيناه لاكور، وقلنا بأن لاكور هو واحد الانسجام أو توافق كيكون ما بين الوحدات اللغوية اللي كيكونوا مرتبطين تركيبيا في جمل. إذا فهذه الوحدات اللغوية اللي كنستعملوها باش نكونوا جمل ولا نكونوا نصوص، فهذه الوحدات كيكونوا تركيبيا مرتبطين في بعضياتهم تركيبيا. إذا خص يكون بيناتهم لاكور، يكون توافق. إذا الآن غادي نشوفوا l'accord du verbe avec son sujet. غنشوفوا جوج وحدات تركيبيه مهمه اللي هو لو سوجي اللي هو الفاعل والفعل. الفعل وحده لغويه والفاعل وحده لغويه، خص يكون بيناتهم لاكور. اذا غنشوفوا l'accord du verbe avec son sujet. Comme premier pas, on doit savoir reconnaître le sujet et son verbe afin de faire l'accord correctement. ما معنى هذا الكلام؟ إذن كخطوة أولى comme premier pas يجب علينا أن نحدد أو أن نتعرف الفاعل ونعرف الفعل. reconnaître le sujet et son verbe. نعرف الفاعل وفعله. afin de faire l'accord correctement.
باش خصنا نحددوهم بعدا في الجمله، نحددوا الفاعل ونحددوا الفعل ديالو. انذاك يمكننا يمكننا دو فير لاكور كوريكتومون. انذاك يمكننا ندير واحد الانسجام بيناتهم يكون صحيح، لاكور يكون كوريكتومون، يكون صحيح. اذا منين كنعرفوهم؟ اذا في الاغلبيه ما كتعرفش تحدد في الجمله الفعل والفاعل، وبالخصوص الاشخاص ذوي المستوى المتوسط ما كيعرفوش يحدوا. اذا la règle est simple. Il suffit de trouver le verbe dans la phrase et de poser la question suivante qui. إذن باش نتفاداو هاد المشاكل كلشي أن القاعدة سهلة. Il suffit de trouver le verbe dans la phrase. كنقلبوا على الفعل في الجملة وكنطرحوا ملي كنلقاو الفعل اش كيبقى لنا؟ كيبقى لنا الفاعل، وكنطرحوا السؤال. On pose la question suivante qui. شكون؟ مثال exemple. Ahmed prend un bain. Ahmed prend un bain. يعني أحمد كياخذ دوش أو حمام. إذا هنا كنقلبوا هنايا لو فيرب هو prend، لو فيرب prendre. إذا كنلقاو لو فيرب هو لقيناه حددناه باش نعرفوا شكون الفاعل شكون لو سوجي. دابا بقينا نعرفوا شكون لو سوجي. كنطرحوا السؤال كي prend un bain. شكون كياخذ دوش؟ شكون اللي كياخذ الحمام؟ كتزيد احمد برون ان بان. اذا تكون السوجي هو احمد، هو الفاعل، هو اللي دار هذا الفعل، هو اللي كياخذ الدوش. دونك اذا فهذه هي الخطوه الاولى، كنحددوا الفعل وكنحددوا الفاعل. لاننا في هذه الفقره هذه قلنا غنشوفوا لاكور ديال لو فيرب اي سون سوجي، الفعل وفاعله، الفاعل وفعله او الفعل وفاعله. مزيان. ملي كنديروا هذه الخطوه هذه كنطرحوا السؤال ensuite sur quel niveau l'accord se manifeste. هذا هو السؤال اللي غنجاوبوا عليه في الفقره المواليه. ensuite sur quel niveau. هذا لاكور فينا مستوى كيكون، على اي مستوى يظهر هذا الانسجام وهذا لاكور. غنجاوبوا عليه دروك. اذا طرحنا السؤال وقلنا اين يتمظهر هذا الانسجام. l'accord à quel niveau se manifeste l'accord. هنايا غنشوفوا l'accord en personne. accord en personne. Ce كنقصدوا بالبيرسون هو في la conjugaison كنقولوا je la première personne, tu la deuxième personne du singulier, il ou bien elle la troisième personne du singulier, nous la première personne du pluriel, vous la deuxième personne du pluriel, il ou bien elle, la troisième personne du pluriel. Donc le verbe se conjugue, soit à l'une de ces personnes, Donc l'accord, le verbe s'accorde à la première et à la deuxième personne lorsque le sujet est un pronom personnel. مثال هنايا de l'une de ces personnes. Je et tu. Lorsque le sujet, ja, qui je, ou bien tu pour le singulier, ou bien nous et vous pour le pluriel. Je suis heureux. Donc le sujet, ja, je. Donc automatiquement, l'accord, le verbe être, il est conjugué à la première personne du singulier. À la première personne du singulier. Vous voyez quel est l'accord? La première personne du singulier, le verbe il est conjugué à la première personne du singulier. Donc, il y a l'accord. Ni le sujet qui est un pronom personnel de la première personne du singulier, le verbe s'accorde. Qui se conjugue à la première personne du singulier. La même chose pour tu, lorsque tu as raison, la phrase. Donc ici, le sujet est un pronom personnel de la deuxième personne du singulier. Automatiquement, le verbe avoir, tu as. Donc il est conjugué à la première personne, à la deuxième personne
du singulier. La même chose pour la première et la deuxième personne du pluriel. Nous adorons. Vous voyez que le verbe adorer est conjugué à la première personne du pluriel. La même chose ici. Vous méritez plus. Le verbe mériter, il est conjugué à la deuxième personne du pluriel. Idem. ملي كيجي le sujet كيكون je ولا tu ولا كيكون nous ولا vous كي بحال هنا sujet كان جا je sujet جا tu sujet جا nous sujet جا vous. Donc le verbe s'accorde soit à la première ou bien la deuxième personne du singulier, soit à la première ou bien la deuxième singulier du pluriel. Les autres pronoms, à savoir il, ou il, nom propre, il a déjà un nom propre, ism alam, qui m'a kangolo, verbe à l'infinitif, il a déjà le sujet, déjà, يعني فعل غير مصرف في الحالة ديالته في الحالة الأولى ديالته ما مصرفش. Non commun introduit par un déterminant, il a déjà اسم كنقولوا non commun هو اسم كنطلقوه راه عرفنا بالنون كومان في الشريط ديال لي مو فاريابل et les mots invariables. قلنا بان النون كومان هو اسم كنطلقوه على الكل. مثلا un arbre c'est un nom commun. كاع لي زارب كنقول لهم ان اربر. اذا فاسم كيشتركوا فيه كاع هذوك الانواع اللي كتكون فيهم ديك الخاصيات ديك الكاركتيرستيك فهو اسم عام، اسم عام يستعمل لكل من تتوفر فيه ديك الميزات. فكنقولوا نافذه فهو ان نون كومان. النافذه كنقولها لهادي فين ما كانت نافذه كنقول لها نافذه. اذا فهو ان نون كومان. دونك par exemple un nom propre كنطلقوا على فرد واحد، شخص واحد. مثلا خالد كنطلقوا على واحد عرفنا بانه هو خالد. Donc هنا entraîne l'accorde à la première personne كيكون الفعل مصرف ou conjugué à la troisième personne. Ici Ahmed aime. Vous voyez ici, aime, il est conjugué à la troisième personne. Vous voyez, à la troisième personne. Fumer, ici le sujet, جا فعل غير مصرف. Fumer est dangereux pour la santé. Donc, fumer, التدخين هو احنا بغيت ندير ترجمه حرفيه هو هذا الفعل كاين هنا le verbe être il est conjugué à la troisième personne dangereux. Donc فهنا دائما l'accord كيكون à la troisième personne. La troisième personne il a qu'à le sujet verbe à l'infinitif non propre non commun introduit par un déterminant. Donc l'accord se fait à la troisième personne. Donc هذا هو الدرس بالنسبه للاكورد en personne. نمروا للفقره الثانيه او المواليه. بعد ما شفنا l'accord en personne, d'abord نشوفوا l'accord en nombre. Le sujet au singulier détermine l'accord au singulier. ملي كيكون الفاعل في المفرد كيحتم على الفعل انه يكون في المفرد. هذا هو لاكورد، خص يكون منسجم معاه اذا كيأثر عليه، خص يكون حتى هو في المفرد. لا غرامير est vraiment passionnante. لا غرامير شوفوا هنا هذا هو السوجي، هي اللي passionnante. هذا هو السوجي il est singulier. C'est un nom commun introduit par un déterminant. La grammaire sujet singulier, le verbe tawa il est conjugué à la troisième personne du singulier, verbe au singulier. Et le sujet au pluriel détermine l'accord au pluriel. ملي كيكون الفاعل في الجمع كيحدد وكيحتم على الفعل انه يولي ويكون لاكورد في البلوريال ويوافق الفاعل. Les élèves, c'est un nom commun, les élèves.
précédé par un article. Les élèves, enfin, au pluriel, talamid, travaillent. Vous voyez que le verbe ici, travailler, est conjugué à la troisième personne du pluriel. Verbe au pluriel. Et dans le accorde en nombre. يعني العدد خص يكون متوافق معاه، الفعل خص يكون متوافق مع الفاعل، هذا هو لاكورد، خص يكون بينهم لاكورد. Le verbe s'accorde en genre. Le verbe s'accorde en genre. إذا هنايا الفعل يتوافق على مستوى النوع. لو جونغ إذا فكنقولوا لو جونغ كنقصدوا به النوع أي مذكر أو مؤنث. وهنا وضعت علامة استفهام وعلامة تعجب. هنا كنتسائلوا. Le verbe s'accorde en genre. كنتسائلوني واش لو verbe s'accorde en genre مع لو sujet مع الفاعل دائما كنقصدوا مع الفاعل. Le verbe ne marque pas le genre du sujet. إذا الناس كيقولوا الفعل لا يظهر نوع الفاعل. اللي كنقولوا نوع هل هو مذكر أم مؤنث. مثال il ou elle mange. بحال il la troisième personne du singulier, il est utilisé pour le masculin, et elle, la troisième personne du singulier, elle est utilisée pour le féminin. Et donc, سواء استعملنا elle ولا استعملنا il, ما كيتغيرش le verbe. Il s'accorde pas, il s'accorde pas, mais il n'y a pas un changement au niveau de la forme. Seul le participe passé l'indique. Le participe passé du verbe l'indique. ملي كنقول le participe passé هي أنه عندما يستعمل الفعل مع un auxiliaire. كيتستعمل في دي طون كومبوزي. إذا في دي طون كومبوزي مع في أزمنة مركبة كيتستعمل الفعل مع l'auxiliaire, soit l'auxiliaire être ou bien l'auxiliaire avoir. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir s'accorde en genre et en nombre avec le complément d'objet direct. رجعوا الحلقه ديال لو كومبليمون دوبجي ديريكت لو كومبليمون دوبجي انديريكت راني هضرت عليه وكنقصدوا به لو كومبليمون دوبجي ديريكت كنقصدوا به بحال قلنا بالعربيه المفعول به. اذا فهنايا لو فيرب الفعل كي s'accorde avec le complément d'objet direct si celui-ci il a هذا جا قبل, s'il est placé avant, جا قبل الفعل. هنايا si le complément d'objet est placé après ou s'il n'existe pas, le participe passé conjugué avec avoir reste invariable. ما معنى هذا الكلام كل شيء هو انه بالنسبه للافعال خصك لو participe c'est un mode وكيكون فيه le participe présent ou le participe passé. Donc c'est un mode اللي كينقسم le participe présent et le participe passé. اي فعل تقريبا اي فعل كيكون فيه كيكون عنده le participe présent وكيكون عنده le participe passé. مفهوم كيتستعملوا في لا كونجيغيزون. راجعوا لا كونجيغيزون. دونك هنايا بالنسبه هنا قلناها هنا هضرنا على لاكورد قلنا بان الفعل نو مارك با لو جونغ. يعني ملي كيجي الفعل ما كيظهرش عليه علامات ديال لو جونغ. ما كيكونش عليه علامه بانه يدل على المؤنث او يدل على المذكر. Seul بوحدو le participe passé l'indique. Le participe passé toujours le participe passé qui est مع l'auxiliaire. إذا هنا le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir. سدوا معايا هنا بالنسبة l'auxiliaire avoir s'accorde en genre et en nombre avec ماشي مع le sujet. ردوا معايا البال. S'accorde avec le complément d'objet direct. إذا
si celui-ci il a le complément d'objet direct جا قبل الفعل. il جا قبل الفعل. مثال بس تعرفوا ces fleurs je les ai coupées. je les ai coupées. pardon غادي نعاود نقرا ces fleurs je les ai coupées. اذا شفتوا معايا هنا لي هنا كترجع على لي فلور. هذا هو لو كومبليمون. الا جينا نشوفوا الجمله هذا هو المفعول به لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هنا غنقولوا جي كوبي لي فلور. انا قطعت ولا قطفت الزهور، ولكن جا هنا قبل الفعل. ها هو الفعل الفيرب افوار je les ai coupés. اذا فهنا المفعول به جا قبل الفعل. vous voyez le complément d'objet direct il est placé avant le verbe. donc ici ها هو le participe passé s'accorde pas avec le sujet, il s'accorde avec le complément d'objet. ou le complément d'objet جا pluriel au féminin. donc ها اس ديال البلوريال وها او ديال الفيمينا. بالنسبة l'auxiliaire avoir vous voyez الحالة الثانية si le complément d'objet est placé après si le complément d'objet est placé après يعني جا إلى المفعول به جا من بعد الفعل. s'il est placé après ou s'il n'existe pas ولا ما كانش كاع مفعول به يعني الفعل اكتفى بالفاعل. le participe passé conjugué reste avec avoir reste invariable. هنايا le participe passé المصرف مع الفعل المساعد avoir reste invariable يعني ما كطرى عليه حتى يعني هذوك لي شونجمون دو لاكور ما كيطروش عليه. هنا جي كوبي سي فلور. vous voyez هنايا كاين لو كومبليمون دوبجي ديريكت سي فلور ستو، ولكن جا من بعد الفعل. ستو الفعل دونك لو بارتيسيب باسي هو هذا كوبي. دونك il n'a pas pris le e ديال لو فيمينان بحال هنا. il n'a pas pris le s ديال لو pluriel. donc il est resté invariable. variable كيتبدل هنا ما invariable ما كيتبدلش. donc il est resté invariable. donc اذا هذا بالنسبه هذه القاعده بالنسبه لو بارتيسيب باسي avec l'auxiliaire avoir. هنا كنهضروا على لو بارتيسيب باسي وقلت لكم لو بارتيسيب باسي سي لو بارتيسيب سي ان مود وكينقسم لو بارتيسيب présent ou le participe passé. Ou toujours le participe passé, il se conjugue avec un auxiliaire. Ici, on a vu et on a étudié le cas où le participe passé est conjugué avec l'auxiliaire avoir. Et on a dit, comme une conclusion, ou bien grosso modo, si vous voulez, on a dit que lorsque le complément d'objet, lorsque le complément d'objet est placé avant قبل الفعل، اش كيوقع لاكورد مع لو كومبليمون دوبجي انديريكت. الفعل يتوافق s'accorde مع المفعول به ماشي مع لو sujet. attention, il s'accorde avec le complément d'objet. et vous voyez ici ces fleurs je les ai coupées. ces fleurs je les ai coupées. vous voyez que le participe passé s'accorde avec c'est اللي كترجع على les fleurs. ou les fleurs لهنايا c'est un nom au pluriel, donc il a pris un S, et c'est un nom féminin, donc il a pris le E du féminin. Mais si le complément d'objet est placé après جا من بعد الفعل ou bien il a ما كانش كاع le participe passé reste invariable, inchangeable. كتضر عليه ما كتجي لا اس لا او ديال الفيمينا. دونك غادي نشوفوا لو بارتيسيب دابا في المرحله هنا. اولا غنشوفوا دابا لو بارتيسيب باسي كونجوغي افيك لوكسيليير اتر تو سويت. بالنسبه للحاله التاليه اللي هي ملي كيكون لو بارتيسيب باسي كيتصرف مع لوكسيليير اتر. ردوا مزيان في الفقره السابقه هضرنا على لو بارتيسيب باسي كونجوغي افيك لوكسيليير افوار. دابا غادي نهضروا مع لوكسيليير اتر.
être. Être. إذن s'accorde en genre et en nombre avec le sujet. ردوا معايا البال. ديك الساعة هضرنا على le participe passé s'accorde avec le complément d'objet direct. Maintenant, il s'accorde avec le sujet مع الفاعل. شوفوا معايا مزيان. Des amis sont partis. Le participe passé s'accorde, des amis sont au pluriel, ils sont masculins au pluriel. Donc ils prennent le S du pluriel. Mes amis sont partis. Vous voyez, mes amis ici, on vise les filles ou bien les féminins. Donc le E et le S, la même chose pour le participe passé, ils prennent le E et le S. Je reprends. Donc ici, le participe passé, s'il est conjugué avec l'auxiliaire être, il s'accorde en genre, نوع, ou en nombre, والعدد, avec le sujet. دائما هو مع le sujet. ما عندوش علاقة بالمفعول به. Donc s'accorde en nombre, il est au pluriel, le sujet, le fa'il au pluriel, le participe passé prend le S du pluriel. Le sujet et les féminins, le E du féminin, il prend le E du féminin, le participe passé. Le participe passé sans auxiliaire, il a le participe passé تستعمل بلا فعل مساعد كيولي بحال ان ادجكتيف epithet كيولي بحال ان ادجكتيف epithet. صرحناهم في واحد الشريط هضرنا على الادجكتيف كاليفيكاتيف وقلنا كينقسم l'adjectif epithet et un adjectif attribut. بالنسبه l'adjectif epithet, donc il s'accorde en nombre et en genre. اذا كيتوافق بالنسبه للتأنيث والتذكير والعدد. sauf le participe passé كيولي عنده دور ديال النعت صافي. Le participe passé sans auxiliaire كيولي بحال النعت s'accorde en genre et en nombre avec le nom. ما كنقولش دابا مع لو سوجي ولا لو كومبليمون دوبجي ديريكت، نهضروا دابا على النون ولا بيان الضمير وبيان لو برونون لانه كيولي بحال النعت. auquel il se rapporte. إذا كيتوافق مع الاسم ولا الضمير اللي كيوصف. شوفوا معنا دي فلور شيشي، أزهار مجففة. شوفوا دي فلور سون c'est un nom féminin, le E du féminin, et on parle il s'agit d'un pluriel, le S du pluriel. Donc le participe passé كيولي بحال النعت. Il se rapporte à un nom ici. Un article vendu. Donc, vous voyez, il s'accorde en genre et en nombre. Des maisons ouvertes. Le E du féminin, une maison, on dit une maison ou bien la maison, c'est un nom féminin, et le S du pluriel. Donc voilà, كان هذا درس l'accord. شرحناه بطريقة مبسطة وبالدارجة، يعني درس مفهوم. يعني اذا فغادي تفهموا الدرس انطلاقا من هذا الشريط هذا. اكيد انكم غادي تفهموا لاننا بسطنا وشفنا مجموعه من الاشياء شفناهم. عاودوا الفيديو، عاودوه وخذوا دي نوت، يعني قيدوا بالاسلوب ديالكم باش تفهموا. دونك هذا هو الدرس. هضرنا على لو بارتيسيب باسي، هضرنا على لو سوجي، هضرنا على لو فيرب. دونك شفنا كاع المكونات ديال الجمله شفناهم. اذا نتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل جرس الاعجاب ونشر الشريط لكي يصل الى شريحه واسعه من شباب هذا الوطن. اذا وتذكروا دائما ان قناه مقدور للرقي والمعرفه دائما تاتي بالجديد، والى اللقاء او الى موعد اخر مع شريط جديد ان شاء الله.